Oh, Selamat sore Mas Hada. Bagaimana sore. tentang kehidupan sehari-hari Mas Hada? Ah iki perjuangane wong mbiyen ki rekasanane kaya meneh kiye. Wong gendong anake, mbok opo anake turut kebonan. Kudu dilakoni gembrobyos, krenggosan ning atine tetap seneng. Tapi masih tetap semangat wae kondisinya semangat, seperti dan ini semangat, dan sesuai dengan keadaan seperti Indonesia baru mengalami pandemi tetap tidak ada perubahan untuk kegiatan sehari-hari ya Mas Zada tidak tetap semangat ya. tetap tersenyum tetap bergerak ya, siap terima kasih Mas Zada selamat siang selamat, selamat berjumpa siang, lagi Pak ya Ipang. siap Hei, monggo, monggo lanjut selamat jalan